rumah panjai kitai. Ya selamat kitai betemu baru. Nyelai ka sekali tu aku datai agi nampung cherita Empulu tu ba tusun ti ke 17. Nyadi sebedau aku kujung agi nampung cherita Empulu tu Dulu aku agi meri uhh selamat kitai betemu baru gerai nyamai awak ka kitai nya tadi semampai bua uhh meruan rindu ninga cherita tu. Jalai rindu kitai begulai enda tau taja pan aku enda enggau naka ulih deka merindang kita. Nampung jerita tu ari tusun siti ngagai tusun siti jalai ari nya kitai nya mengkang sama bela enda betinggal pangan diri lebuh ninga ka cherita Empulu tu. Nyadi kita udah uhh ninga. Sida Empajang seduai Jantau ke ngulu ke raban iya ari menua Kantu mansang ngayau ngagai menua Iban udah mega nuntung ba jalai iya ke nengah Genting Beruang. Bala Seringka, Sabar, Sambrajan enggau tuai-tuai bukai. Endang sigi udah dulu nganti sida Empajang dia laban ne sida iya deka negah munsuh dia. Bujang Ilau anak Raja Empeliau ke bekubau ba Bukit Kelingkang pan udah mega begau madah ka penatai sida Empajang. Sida Empajang dini deh nemu laban ne Maya nya jelu empeliau nya sigi semampai ragau-ragau tauka begau bepakai ke buah kampung iya ke endang amat musim buah ga maya nya. Bala sida ingka enggau bar ke nganti ba pun jalai endang udah sedia sida iya meda bala empajang. Nyau baka jelu ringin sida tu tadi da peda bejalai baka ringin ke tama lubang ku orang mansang ngagai jalai genting beruang. Nyawa bujang ilau tadi nyau majak nguk sereta. Perebuk nyawa iya nya ku jerita panjai talian iya. Nyadi beliang madik tuai uhh rumah neging ke dasuh sida iya mangkung bandir pan lalu berengkah ga mangkung bandir. Ninga bandir te munyi dia di balam pajang lalu ngenung sida iya. Sida iya irau uma takut ninga munyi bandir nya laban sida enda kala ninga utai munyi nya di ngelama tu. Sida iya nyau betegining merening kini tunga bandir ke munyi nya tadi. Nyadi maya nya. Sida iya nya endang udah masuk ngagai jalai Genting Beruang nya benung mansa jalai ke mar di tengah. Benung sida ke betegining merening ke atas merening ke baruh. Merening ke kiba, merening ke kanan. Dia dingka seruai bar ke ba pun jalai lalu mayung ngansak ke munsuh. Munsuh penyau betekalat deka ngiga jalai meraka uhh genting nya ku jaku ngerari kediri. Jalai ke sempit iya ga pikul bendar kekadang enda ulih bepansa dua iku ba siti endur. Bala ke enda udah dulu lalu belanda rari ke mua lalu sekeda ke benung ba tengah-tengah lalu nguji bepaut niki ke atas. Sebarang ke nikal ke belakang lalu digasak ke bar seruai engka. Sebarang ke niki ke bukit lalu dentum bala engka ngena sangkuh. Bisi nya lalu bebelat sida tu tadi. Au laban nya bala nya bisi ngena senyata bukai baka batu meh nya kena neruju sida iya. Nya meh bala munsuh nyau abis merurut labuh ke tanah. Labuh ke baruh kin laban menua nya darung dia dah. Bisi kedua sebarang ke nadai utai iya. Alai bepaut nadai alai lekat lalu terus labuh. Kin kena temu penalam nya darung nya alai sida iya labuh ke baruh. Nyau betalang sida nya kenu ku jerita deh sida iya. Nyadi raban kedua iya ke majak rari ke mua lalu besatup enggau tuai rumah surang merajan lubok enggau nibong ka. Nya meh sida iya nyu nadai jalai menselit ngerari kediri. Orang ke ngipa ba peripir bukit endang enda ngetu-ngetu melat sida iya ngena batu ari atas. Nyau ke lama-lama ke kusil-kusil deka ngerarika diri dia deh empajang seruai nyantau lalu datai ba tanah landai iya ke alai sida ingka ngetu dulu agi ari nya. Nyadi ba endur inya bisi rawak mimit. Kira ke mesai tengah laman meh. Meda utai dia tak lapang dia empajar seruai jantau lalu nanam diri dia. Bala seruai iya agi betekawih nguji ngelaban bala Iban. Tau bar seduai engka lalu ngansak ke ujung jalai ngiga empajar enggau jantau. Mayuh bangkai munsuh tadi udah betegaring sebelah nya dia. Taja pia, agi bisi ga sida ke belaban enggau pangan diri. Bar seduai engka enda beduri ke nya tadi laban seduai iya sigi deka nyatup pajang enggau nyantau. Lebuh orang ke kiruh bamuk enggau pangan diri, dia deh majuk. Menyadi merajan tak jenuh diri tudah tuai. Ada duduk manah iya ba pun tawa ngemata ke sida ke nyau bekeserap bepantap enggau pangan diri. Bisi deh siku bala sida engka kitai Iban ke benama Bulit. Udah iya bedengah siku munsuh. Dia merening dia iya dia nya tadi merening ke baruh mimit dia iya meda orang tak belabung ke sumba peda iya. Nama munsuh nya tak belabung ke sumba negi asai ti aku ngeruruk ti ngena sangkuh tu pia ku bulit. Iya lalu ngedar ke sangkuh lunju nya tadi. Ka kena iya nikam ayup iya ke nadai nemu utai tudah majup tu tadi duduk sema pun tawa nya. Baru deka ngedar ke lengan tudah bulit tu deka ngentum majup da baruh dia iya te ngasai ke enteran lunyu iya te lalu nerampas orang. Balik ke belakang. Dia iya meda sangkuh luyu nya tadi enda udah dipegai siku orang ke besai sereta jauh tinggi dua ari iya. Gamal orang nya kering amat dep peda bulit. Bulit berisi berasai takut meda orang nya. Ka iya ngumbai nya munsuh. Lain ke gamal orang nya. Peda iya ka ngumbai nya antu baka mensia ga peda iya. Semina orang nya ka tau besai tinggi tang begamal iya sigat amat. Buk iya nya tadi nyu ngeletang. Mata orang nya chelum baka ke perenching. Makin lama iya merening orang nya makin bulit nyu ngasai kediri takut. Meda bulit nya tadi nyu berupai bendar takut dia orang nya lalu bejaku enggau iya. Anang deh munuh orang nya. Iya enda belaya enggau kita taja iya nyari menua munsuh. Nya kebuah iya ngena kelai labung kesumba ngambika kita enda munuh iya. Orang nya benama Majup menyadi Merajan ka begulai enggau kita. Ti nuan ka nambah ke dengah nuan, nurun nuan ke baruh kin. Nyin enda din, dian orang benung belaban. Ti di manah nasit, kau ulih ga nuan nambah ka dengah nuan sigi agi. Pia ku orang nya bejaku enggau iya nya tadi, bejaku enggau bulit. Udah nya tadi dia orang nya lalu nempap patung bulit. Udah nya iya lalu ngambi liur iya lalu nunsut ke iya ba dada bulit. Aaa udah tau ne agi kering sereta berani deh bepantap. Tai ingat tiris pantis ende enda tau buya tau ke negu bansa kami. Makai jelu empeliau. Ku orang nya bejaku enggau Bulit tadi. Bulit lalu enda pansut ke jaku iya tang iya tang ngasai kediri tadi nya berasai kering amat sereta berani. Udah ngambi sangkuh lunyu iya ari orang nya tadi dia Bulit lalu nyau landik endar kenu iya bejalai nengah tebi tebiang nya dia nyau enda baka pejalai mensia agi. Iya tak baka ke merejuk ke iya merejuk ke iya kenu iya nya tadi. Undi nya bulit lalu nurun ke baruh ngagai tanah lapang kalai empajang seduai nyantau ngenan ngelaban bar seduai engka. Nyadi bala empajang enda udah betugong uhh kiya ke magang udah nya sida iya meda utai dia datai dia tadi uhh dua iku nya udah betulak belakang ngelaban bala Iban empajang seduai jantau. Ba endur bukai baka nya mah sida ke belaban mengkang belaban ka. Ni nya ke bebaring menya labuh ke baruh kedua iya. Sebarang kena bati bisi nya bakal patah lengan patah betis mensul kening menya tadi lalu bisi mega nya tadi pecah mata bai pangka sebelah urat kayu enggau kena laban batu. Bala sida ke belaban lebuh nya sida empajang jauh mayuh sida nya. Nyau bisi ka dua kali lipat mayuh sida iya ari bala Saingka. Nya meh bala Iban makin lama makin lemi selemi makin ika makin lelak. Bisi kedua datai ke meniga iku bala kantu tadi besaup ke Iban. Siku iya dipesaup ka kantu nya tadi siku Iban. Tang. Laban ke sama bela kebal dia sida iya jarang tulih pangan diri. Alai taja pan bala empajang ngemayuh nya tang kira separuh ari sida nya enda udah mati. Laban mayuh ari sida nya nyau betegaring bebelat lalu labuh ke dalam darung kin lebuh sida iya terubah ditegah Iban. Deguli orang ngena batu, dentum orang ngena sangkuh meh nya. Mayuh meh ku cherita bangkai munsuh ke dalam parung din tang ke nadai daya baka ni ku ngambi nya nyu nyu betinggang bepadat nya parai. Ari penyu deka tengah hari bar seduai engka ka belaban enggau nyantau seduai empajang pan makin lama. Makin nyau lembut batut payang patung nyau berasai lelak ikak ba papan punggung. Nyadi bala surang merajan nibung lubok enggau sida bukai ke ba pun jalai sama ngemendar nya ga nyatup munsuh ke nguji deka ngerarika diri nengah jalai nya ke ujung. Bisi manok sabung nyantau ke benama Suat. Nyadi iya tu ngulu ke bala mansang ke ujung jalai. Datai ba endur sida seorang ke nyatup sida dia nyau kepuas ke pantap dia seru nama nya suat seduai merajan lalu besatup enggau pangan diri. Seduai enda bekelala laban nya sama semenua sama serumah deh. Selalu begulai enggau pangan diri ngelama tu lebih agi lebuh maya ke begawai sereta seduai iya betentang pangan diri dia seduai iya lalu sama ngenung. Nyangka nya sama ka lala ka enda nya kini. Nyau kelama dia deh suat lalu nanya iya nan nan nama nama nuan tu ngal ajan. Apo deh nya wat? Ya. Aku meto. Nama pajuh deh nyadi bungkap deh. Orang ke nadai jai enggau aku. Orang ngidup ke aku sida iya manah pungka sida iya enggau aku. Ti nadai sida lama aku udah mati. Pia ku Merajan nyaut suat. Oh ti pia munsuh metua bemunsuh metua tu Rajan. Bemunsuh meh kati ku enggau deh. Ku Merajan seduai iya pan lalu bepantap pangan diri udah nya. Maya nya sida bukai ke sama bisi belaban enggau munsuh dia iya nya Lubok, Nibong enggau Selanyat. Nyadi seorang nyau din ba ujung jalai kin kenu iya dansak ke munsuh. Bisi tiga iku munsuh besaup ke seorang siku. Nama deh bendar meh bala Iban belaban enggau bala kantu bala empajang enggau bala nyantau dia. Bepantap meh sida dia tadi munyi ke nesap tubu payan betumbuk sida dia munyi ke nutuk lesung garam. Nyadi bala Iban makin lama makin nyau lemi selemi bepati papan punggung nyau majak lembut ba tut payang patung. Bala empajang agi tubah mayuh taja pan sida iya pekul dikelulung bala Iban. Nyadi utai ke nyelai taja pan Iban nya tadi nyau baka kena ulih ngelaban tang sida iya lalu enda ulih kedengah munsuh. Bar seduai engka sama udah jejenga besatup enggau empajang seduai nyantau. Taja pia seduai iya sama udah basah jari lebuh ke belaban mansa nama iya enggau munsuh dia mansang ke tengah-tengah jalai lanai kin. Munsuh ke udah ditajar sigi lalu dikelai seduai iya tibak seduai iya ba kening enda nemu ke berapa iku iya ke udah rebah jamah seduai iya. Nyau kelama-lama de nya tadi ari pemayuh bala Iban ke agi kering bepantap iya nya Nibong, Bulit, Lubok, Selanyat enggau siku dua sida ke bukai. Nyadi orang bukai sama udah beterekui magang sida nya. Nyu lelak berupai lelak da peda deh. Taja pan sida iya tadi nyu nadai tentu daya bala munsuh nya mengkang enda ulih munuh sida iya. Nibung tu ku cherita kering amat iya laban iya ke udah diberi Bujang Ilau batu buah nibung kampung ke ngasuh iya kering sereta mutus bendar ati lalu siti marik nya tadi endang sigi ngasuh iya kebal. Selanya tu nyabung ati iya ke chukup pedis laban bebalas ke indai iya ke udah dibunuh kantu dulu suba. Bulit tu pia ga udah ke ditempap orang ba patung nya tadi sereta diunsut siku nya ngena ludah iya ba dada iya dia deh bulit tu nyukai main agi penyikar iya mengkechit ke iya mengkechit ke iya kenu iya nya tadi endang enda ulih tumbuk enda ulih pantap munsuh. Chukup sikar. Lubok tu pan endang deka ngamatka jaku iya ngagai Nibong. Ari penyu ngalih sengalih dinga kenu lalu pegari Panjung Pajang madah kediri bedengah bar. Tang bar lalu enda ulih pantap iya. Chukup kebal. Bar tu tadi nyun ari daya agi ngelaban iya. Pia ga engka nya udah dikepit nyantau. Tang enda ulih bunuh ga. Pantap enda ulih, sayat enda ulih, tumbuk pan pia ga mantul ga sangkuh. Kedua kali Empajang Mayung madah ke iya udah bedengah bar. Dinga kenu utai datai ari kaki bukit. Enda nemu agi ngenjing bekedegum dan kayu nya patah. Suyak kiba kanan. Enda lama deh nya tadi peda tak datai meh utai nyau sesuyam suyam baka antu antu naka pemesai mesai. Nya ga tuak bar mayas chapan iya ke benama Ungka. Datai dia ada anak chechamang lalu ngerampas bar iya ke udah gali gegaring ba tengah tanah lapang nya tadi. Bar lalu tanggung iya lalu disandih ke iya ba Batu Galang. Udah nya baru iya ada nangkap Empajang. Tak lalu dibai iya nurun ke baruh ke dalam darung kian. Datai da baruh din ku cherita Empajang lalu tinggal ke iya begulai enggau bangkai kaban iya bukai iya ke udah betegaring labuh derejang bala Iban ngena sangkuh tauka de uhh teruju sida ngena batu. Udah nya. Ungka maya sapan nya tadi lalu niki baru pulai ke atas. Datai ba bar tadi iya ke nyida tentu nemu utai iya lalu ngepit siku nya lalu taban ke iya. Tah ne nemu kitai kini penunga maya sapan ke benama ungka nya tadi naban ke bar. Udah meda penyelai utai nya tadi dia dinyantau iya ke udah ngepit Ingka lalu ngelengka ke Ingka iya nyau berasai takut. Tudah Ingka pan nyau baka utai ngapa deh nyau melakui ba tanah dia. Ti baka iya ulih pantap. Udah deh pumpung nyantau pala Ingka nya. Tang ga iya ga enda ulih. Pantap enda ulih, tumbuk enda ulih. Enda lama deh nya peda kenu tak nyau beterurus murang ari atas. Enda nemu ari ni penatai sida nya tubuh baka mensia tang pala sida nya tadi baka jelu empeliau magang. Datai dia tak lalu besaup ke nyantau. Nyantau tu laban ke nyu takut udah meda ungka mayas chapan nya tadi. Lalu nadai ati ngelaban sida nya. Nya meh bala Iban Peliau ke bejamah ke iya tadi. Nyunan nemu agi. Pia ga ba endur bukai bala sida empeliau nya ke ngasak ke bala sida munsuh nya tadi. Nya baru bala munsuh sama enda ulih ngelaban agi laban bala Bujang Ilau enggau bala iya ke datai petunggal iya nya tadi sama datai begulai enggau bala adau raban Raja Adau enggau Apai Bujang Ilau kena Raja Empeliau ba menua nya endang udah besempekat betulung besaup enggau pangan diri ti bisi utai kena sida iya bisi kena penusah. Enda lama udah nya dia deh Bujang Ilau lalu mansut kediri. Maya maya nya tadi iya sigi udah bebali nyadi mensia. Dia iya lalu bejaku enda ngasuh bala iya enggau bala adau tu majak bebunuh ka nembiak Empajang enggau Nyantau. Iya lalu ngasuh bala iya ngumpul semua sida ke belaya nya baik ke nya bala Iban tauka bala Kantu. Mati tauka idup. Gumpul magang bai ngagai tanah lapang nya tadi. Nyau umas iya pengelama nya baru mayuh mensia ditugungka dia. Bisi nya bakal menya, bisi nya mati menya, bisi nya nyau bekejengap. Bisi mega enda agi kering meh sekeda nya tadi. Orang ke mati ditugungka kediri nyadi bala Iban tu nadai temu mati tang mayuh bakal ni ke patah lengan, ni ke patah betis, pecah mata meh iya. Pak bendar ke belaban enggau bala kantu nya tadi. Bala munsuh mayuh mati nyengkaum sida ke labuh ke darung kin. Ke alai Empajang nya tadi danjung ungka mayas chapan. Dia nemu tudah Empajang ka niki enda nemu jalai laban utai ta nempias nadai alai bepaut. Nyu baka dinding, ku jerita. Ku cherita orang kelia, nama penyadi Empajang udah nya nadai orang nemu. Tang mayuh orang ngumbai iya parai ba darung nya laban iya enda ulih mulai kediri. Aaa udah semua sida nya ditugungka dia nya baru Bujang Ilau bejaku baru. Nyadi tu pia ga sigi adat kitai bebunuh. Sapa ke mati, mati meh kedengah orang ke bunuh. Sebarang ke idup awak ke idup anang munuh iya. Awak ke sida nya pulai ke menua sida iya mai rita enggai ke orang dia enda nemu. Nyadi kita ke nemu dengah diri ambi meh nya bai pulai. Udah tu ila ti kita nemu jera. Kita anang belaya agi. Kita kantu anang mungkal, anang nanjal bala Iban sebarang alai. Tu deh gaya iya laban pengawa kita ke selalu bebunuh ke Iban sengapa sebelah umai, sebelah dalam kampung, sebelah dalam aba tanah. Iban lalu bebalas ngayau ngagai menua kita udah nya. Kita ukai enda ulih ngalahka Iban. Tang enti kayau besai kita sigi nadai jalai kita ngelaban sida iya. Udah tu ila ingat kita sapa kita dulu mungkal nanjal pangan diri kita tulah pia ko Bujang Ilau bejaku. Lebuh ka bebunuh nya tadi bala Iban nadai mati tang mayuh bala nya bakal ngelaban munsuh. Nyadi kanto tu mayuh mati lebih agi sida ke labuh ngagai darung kin. Udah nya tadi dia Bujang Ilau tak sekejap iya bebali nyadi beliau dinya nih. Peda kenu besai kenu iya besai endar. Bulu iya enda ga burak enda ga pirang tang ka baka-baka kitai ke meda pirak tauka silver ku jaku kitai nya tadi deh. Engka nya meh empeliau ambun ku kitai Bujang Ilau nya tadi. Iya ga empeliau ambun tu bisi du tai empeliau tu nya tadi bisi dua bansa deh. Iya ka empeliau ambun tu ka besai besai burak-burak nama nyadi sebengkah nya empeliau arang. Empeliau arang tu chelum bulu iya. Mit agi bansa sida tu empeliau arang tu. Au jauh agi ari uhh mit ari bansa empeliau ambun. Nya Bujang Ilau nya engka nya empeliau ambun meh gaya iya nya. Udah iya bebali nyadi empeliau iya lalu mekechit ngagai batang kayu sekayu. Ari nya iya lalu mekechit baru ngagai puchuk tapang sekayu iya ke tumbuh ba tebiang genting beruang nya tadi. Datai ba puchuk tapang dia iya lalu ngambi ai iya ke ba bungkung tapang nya lalu dibai iya pulai ke baruh. Nya meh bala Iban enggau Kantu iya ke agi idup. Tak sama ngenung magang sida iya alit ati meda Bujang Ilau nya ke ngereja utai bansa nya. Bala empeliau bukai iya ke setengah mensia setengah empeliau enggau bala jelu adau agi dia meh sida nya sama bedau mindah ke bukai. Datai iya da baruh baru dia da Bujang Ilau lalu bebali nyadi mensia baru baka iya ke dulu tadi. Iya peninga jalai ba tusun ke 17 tu kitai dema ku ngetu ditu dulu au uhh anang guai kitai nya mindah ke ujung kin terus ngetu ditu dulu kitai ba enteran ke 17 tu okay. Ha terima kasih ngagai kita baka selama mega ku arap kita mengkang meruan rindu ninga cherita empulu tu kitai diatu nyemangai ba tusun ke 17. Au selamat beserara upok dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu. kita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tunga tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai.